A New Standard for a New Year. Siang-cih cunx ndorqc yiem siang-hnyangx oc. A New Standard for a New Year. Siang-cih cunx ndorqc yiem siang-hnyangx. 1 Corinthians 13:13 oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang 13 yiemc. Naaiv yietc yiemc Ging-Sou hnangv baac maaih diuh yiemc camv nyei oc. Yie zorqv jienv bieqc daaih zuangx jienv porv mengh yiem yiemc Ging-Sou. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang 13 yiemc. Mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv. Maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh. Mv baac mbuo Mienh nyei Ging-Sou hnangv nor gorngv, Janx nyei Ging-Sou gorngv maaih hnamv. Mbuo buatc maaih buo nyungc ziangh yiem jienv, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih hnamv. Mv baac gauh hlo jiex se maaih hnamv. Mbuo Mienh nyei waac gorngv laanh hnamv laanh nor, mv baac Janx nyei Ging-Sou mv zeiz gorngv laanh hnamv laanh, gorngv hnamv oc, Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo buatc mbuo sienx Tin-Hungh mienh siang-hnyangx naaiv oc, yietc yiemc Ging-Sou mbuo jangx duqv nyei. Mv yiemc Ging-Sou naaiv yiem mbuo jiu-baang mbuo haaix zanc hnamv taux nyei oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc, hnyangx-hnyangx yie gorngv taux mv yiemc Ging-Sou. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mv zeiz gorngv bieqc siang-hnyangx benx siang nyei ga'naaiv hnangv oc. Yiem mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo daaih benx siang-zeix daaih nyei mienh. Yiem naaic mingh wuov douc oc, hnoi-hnoi benx siang nyei bun taux mbuo yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Ziouv nyei en gengh longx haic. Yie mbuo yietc zungv duqv zueiz jienv yiem naaiv nyei mienh, duqv yiem naaiv haih haiz, haih muangx, haih mangc nyei mienh, Zaangc Diex. Weic zuqc Ziouv nyei en nzie jienv ninh mbuo hnangv, bun ninh mbuo corc maaih maengc ziangh, maaih jiex tauv taux ih hnoi, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh hnamv zaaic, Zaangc Diex, jaaix nyei zingh nyeic meih bun yie mbuo, meih Dorn Yesu Giduc. Meih yaac bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc jaaix nyei. Yietc nyungc se ziangh hoc. Mv gunv gorngv ziangh hoc jiex jienv mingh, yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo ziangh hoc nangv jienv mingh. Mv baac ih hnoi yie mbuo haih jiez gorn daaih, haih ziangh weic Ziouv, haih yiem yie mbuo nyei maengc, haih ziangh ei jienv Ziouv Yesu zoux yie mbuo cih cunx ndorqc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv goux jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo nyei maengc, goux jienv yie mbuo nyei sin, goux jienv yie mbuo nyei hnyouv, goux jienv yie mbuo lingh wuonh, hnyangx jiex hnyangx, hnoi jiex hnoi, yietc norm jiex norm, Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh haic. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo haih mingh haih daaih hnangv Baulo gorngv nor, weic zuqc Ziouv nzie jienv yie mbuo hnangv, yie mbuo zieqv duqv naaic nyei, yie mbuo buatc taux naaic nyei. Weic naaiv yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv ih ndorm yie mbuo maaih qangx juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, dorh yie gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, yaac bun muangx nyei mienh haih nqoi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, haih zipv Ziouv nyei waac. Mv baac gauh jienv jiex bun ninh mbuo hnangv muangx Yesu nyei waac. Se gorngv ninh mbuo maaih normh, ninh mbuo zuqc baeng normh muangx Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac daaih, yie mbuo se daaih haih ei Ziouv nyei waac, weic zuqc yie mbuo hnamv Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou bun taux yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Tov Ziouv nyei, dorh Ziouv nyei waac daaih hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux yie mbuo nyei maengc, nzopv taux yie mbuo mbungv-fim mbungv-daux, mangc gaax haaix norm dorngx yiem yie mbuo nyei maengc jiex daaih nyei hnyangx mv horpc wuov deix, tov Ziouv tengx yie mbuo gaatv guangc nzengc mingh, bun mingh wuov hnyangx bun yie mbuo nyei maengc haih jiez gorn siang yiem Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux siang-cih cunx ndorqc yiem siang-hnyangx oc. Siang-cih cunx ndorqc yiem siang-hnyangx. Yiem I^gitv lungh ndiev oc, maaih ziex nyungc mienh dorh ziex nyungc daaih zoux ninh mbuo cih cunx ndorqc. Mbuo buatc oc, ih zanc naaiv yiem naaiv yiem mbuo nyei deic-bung naaiv oc, yiem ih hnoi, yiem ih jaax hnoi, yiem I^gitv lungh ndiev nyei deic-bung naaic, mbuo buatc gorqv-mienh zoux ei gorqv-mienh nyei m'zing buatc zuqc nyei. Ninh mbuo mv maaih cih cunx ndorqc, mv maaih standard. Yie gorngv taux cih cunx ndorqc mv joux waac naaiv, haaix nyungc mbuo dorh mbuo nyei maengc mingh beiv gorngv zuqc fai dorngc, horpc fai mv horpc. Naaiv dongh naaic oc, Yesu naaic zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, oix zuqc mengh nyei, oix zuqc bieqc hnyouv gorngv Yesu se zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Mbuo mouz laanh mienh se zuiz-mienh oc. Mbuo mouz laanh mienh zuiz-mienh, mouz laanh mbuo mv dunh yunh, mouz laanh mienh mbuo piatv, maaih ziex nyungc mbuo piatv jiex daaih wuov norm hnyangx. Yiem naaiv mingh wuov hnyangx mbuo yaac maaih ziex nyungc mbuo piatv, maaih ziex nyungc mbuo dorngc, mbuo mv dunh yunh. Mbuo mv haih dorh mienh yaac mv haih dorh mbuo ganh daaih zoux cih cunx ndorqc. Mbuo zuqc dorh dunh yunh wuov dauh Ziouv daaih zoux cih cunx ndorqc. Mbuo naaic mv dunh yunh oc. Weic naaiv mbuo mv haih dorh baamh mienh daaih zoux cih cunx ndorqc. Weic naaiv yie yaac oix gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh oc, yiem naaiv mingh mbuo nyei maengc mbuo zuqc mangc Yesu zoux mbuo nyei nyungc zeiv, mangc Yesu zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc, mv zeiz mangc mienh. Se gorngv mbuo mangc mienh nor, se gorngv mienh piatv mbuo nyei cih cunx ndorqc, mbuo yaac ndortv hnyouv fih hnangv yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo mangc mienh. Mbuo nyei sienx fim naaic yiem Tin-Hungh oc. Mbuo mv haih dorh mienh daaih, baamh mienh daaih zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Weic zuqc baamh mienh naaic ndongc haaix baac, weic zuqc haaix nyungc mbuo maiv haih dorh baamh mienh daaih zoux cih cunx ndorqc? Weic zuqc baamh mienh naaic ndongc haaix maaih mienh gauh longx mbuo. Baamh mienh oc, ndongc haaix maaih mienh gauh waaic mbuo. Weic naaiv oc, mbuo maiv haih dorh mienh daaih zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Mbuo zuqc dorh Tin-Hungh dorh dunh yunh dauh. Cuotv liuz mbuo bun Yesu zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Cuotv liuz ninh nyei waac Ging-Sou oc zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Cuotv liuz mbuo sienx Yesu nyei mienh oix ei jienv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Mbuo baamh mienh mouz laanh mienh mbuo piatv, mbuo buatc kungx Yesu nduqc dauh doz benx baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, dunh yunh wuov dauh Ziouv haih zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, zorqv mbuo buatc lorqc, weic naaic maaih mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mangc sienx Tin-Hungh mienh zoux ninh mbuo cih cunx ndorqc. Hnangv nor mbuo buatc maaih deix sienx gauh longx, maaih deix sienx gauh mv longx, ninh mbuo zungv sienx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo hnangv nor mangc. Mv baac ninh mbuo zuqc bieqc hnyouv taux gorngv Yesu zoux ninh mbuo cih cunx ndorqc. Yiem naaiv siang-cih cunx ndorqc, yiem ih hnyangx hnangv nor, jiex daaih mbuo hoqc taux, jiex daaih wuov hnyangx mbuo hoqc taux, mbuo gorngv Ging-Sou wuov dauh Yesu. Dongh Ging-Sou gorngv taux wuov dauh Yesu oc, mbuo buatc taux mbuo zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Mbuo zuqc zuotc ninh nyei maengc ziangh. Mbuo jangx jienv oc, Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic hnangv nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh se ei Ging-Sou daaih naaic, mbuo zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux, mbuo zuqc zuotc ninh nyei maengc ziangh, weic zuqc Ging-Sou ganh gorngv, haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu, Yesu hnangv nor zoux, wuov dauh yaac zuqc hnangv nor zoux nor. Ndongc naaiv mengh oc, sienx Yesu mienh, ei Ging-Sou nyei mienh naaic, ninh mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux, oix zuqc zuotc Yesu nyei maengc ziangh. Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv baac mbuo baamh mienh, zuiz-mienh, mbuo hnangv naaiv haih zoux hnangv Yesu nor zoux, mbuo ganh nor maiv haih oc. Mv baac weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zipv Yesu liuz oc, mbuo zipv liuz Yesu, Singx Lingh oc njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih ziangh Singx Lingh nyei biouv. Mv deix Singx Lingh nyei biouv naaic, fiem-fingx fai juoqc setv, juoqc setv yiem mbuo nyei maengc oc. Liuz mbuo zuqc bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih haih hiuv duqv Ziouv, cingx daaih haih hnamv Ziouv, cingx daaih haih ei Ziouv hnangv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic nor. Se gorngv mbuo mv ei jienv oc, mbuo mv bun Singx Lingh zoux gong naaic, mbuo mv haih zoux dongh deix dongh mbuo oix zoux nyei, dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Yiem naaiv siang-hnyangx oc, 2019 naaiv oc, se gorngv mbuo duqv benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh oc, mbuo maaih siang-maengc nyei mienh, weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh oc, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh nor, mbuo zuqc bun Yesu zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Mbuo zuqc bun Yesu zoux mbuo nyei standard, weic zuqc yiem naaiv baamh gen oc, baamh mienh cih cunx ndorqc naaic hnangv wuom-laangc nor, mingh mingh daaih mv wuonv. Hnangv wuom-baamc nor, zanc-zanc dongz jienv mingh mv wuonv. Mbuo mv haih dorh nyungc daaih zoux cih cunx ndorqc. Cuotv liuz Yesu, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc bun Yesu zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Mv daan hnangv, se gorngv mbuo dingh jienv oc, hnamv taux mbuo nyei maengc yiem mbuo mv norm baamh gen oc, mbuo yiem mv norm baamh gen, mbuo hnamv duqv mengh gorngv oc, mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic haaix nyungc nyei fai? So mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei cih cunx ndorqc, mv hiuv duqv maengc cih cunx ndorqc, mbuo mv hiuv duqv gorngv oc, haaix nyungc mbuo zuqc hnangv nor mangc taux zoux nyungc zeiv, mbuo daaih mv hiuv duqv mouz deic. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo zoux ziex nyungc, liemh mbuo gorngv mv maaih ziangh hoc dingh aqv. Yiem ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo busy gorngv ninh mbuo mv maaih ziangh hoc dingh. Yie se daaih gorngv heuc mbuo jiu-baang mienh oc, dieh hnyangx mbuo zorqv ziangh hoc daaih doqc Ging-Sou, ziex hnyangx mbuo zorqv ziangh hoc daaih hoqc nzung. Mbuo mv haih zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh mv baac zoqc zoqc mbuo gorngv yie zorqv ziangh hoc daaih daux gaux, weic zuqc Ging-Sou heuc mbuo gapv zunv daaih daux gaux oc. Maaih dauh janx naaiv ninh naaic gaax yie oc, zien-zien sienx Yesu nyei mienh, mbuo gengh haih zien-zien sienx Yesu mienh mv baac mv mingh buoqc zaangc nyei fai? Yie gorngv, Ging-Sou gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic beiv taux nyungc oc, ninh gorngv beiv taux sin. Baulo gorngv hnangv Ko^lin^to Zingh nor, mbuo jiu-baang naaic benx norm sin, Yesu zoux nqorngv mbuo benx sin nor. Yie hnangv naaic gaax ninh, hnangv nor meih zorqv meih mbu'ndongx nyei haqv mingh haqv guangc liuz an jienv mv huaav oc. Lauh nyei yietc hlaax nyeic i hlaax nyeic mv dorh daaih gapv meih buoz oc. Meih hnamv ganh norm mbu'ndongx nyei naaic corc benx meih nyei sin nyei fai? Benx jiu-baang nyei fai oc? Ninh gorngv naaic norm mbu'ndongx nyei daic mingh lauh deix mv gapv nor. Yie gorngv meih ganh dau meih nyei waac mi'aqv. Weic zuqc Ging-Sou yiem Hipv^lu Sou ninh gorngv heuc mbuo mv duqv guangc guenx mv gapv zunv mv mingh buoqc zaangc. Zien-zien sienx Tin-Hungh mienh naaic mv haih gorngv mv mingh buoqc zaangc nyei. Mbuo haiz taux maaih deix mienh ninh mv oix mingh sienx Tin-Hungh, ninh gorngv yie mbuo mv oix mingh buoqc zaangc daaih se mv sienx. Sienx Tin-Hungh buoqc zaangc naaic benx nyungc mbiuv oc, dorh Singx Lingh zoux nyei gong bun mbuo ngorc taux Tin-Hungh aqv. Zorqv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv naaic bun mbuo ngorc taux Tin-Hungh. Mbuo gapv zunv naaiv, mbuo juangc jienv naaic, yiem biauv mbuo yaac horpc zuqc doqc Ging-Sou, yiem biauv mbuo horpc zuqc daux gaux, yiem biauv mbuo yaac horpc zuqc zei zoux ziex nyungc nyei oc. Mv baac jienv nyei naaic mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc naaic, mbuo baaux nzung naaic benx domh zuangx juangc jienv baaux, domh zuangx juangc jienv daux gaux, domh zuangx juangc jienv doqc Ging-Sou, domh zuangx juangc jienv oc mbuo kauv hoqc Ging-Sou nyei jauv. Yiem biauv mbuo ganh zuqc zoux nyei, mv baac naaiv naaic benx nyungc domh zuangx zoux nyei sic. Maaih mienh camv ninh zoux ziex nyungc liemh mv maaih ziangh hoc dingh dangh. Hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, loz-hnoi mienh gorngv norm waac-fangx ninh gorngv, Dingx laaih nyei mienh oc, dingx laaih nyei mienh yiem wuov lomc, dingx laaih nyei mienh yiem wuov lomc nyei mienh, liemh mangc maiv buatc ndiangx. Maaih deix mienh naaic hnangv nor oc, ninh mbuo benx dingx laaih nyei mienh yiem wuov lomc nyei mienh, mv baac ninh mbuo mangc mv buatc ndiangx. Naaic mbuo nzuonx mingh mbuo hnamv longx deix, mangc gaax mbuo mangc duqv buatc ndiangx nyei fai? Nzunc baav mbuo dingx laaih yiem wuov lomc mingh, mbuo zungv mv buatc ndiangx oc, buatc lomc hnangv. Sienx Yesu nyei mienh oc, Yesu zoux cih cunx ndorqc. Yiem mbuo hnamv nyei, yiem mbuo ginv nyei, yiem mbuo zoux nyei, yiem mbuo ziangh nyei, nyungc-nyungc Yesu oix zuqc zoux mbuo cih cunx ndorqc. Yesu oix zuqc zoux standard yiem mbuo sienx nyei maengc. Hnangv Baulo gorngv mbuox E^fe^so Zingh nor, mv yiemc Ging-Sou naaiv, yiem naaiv mingh yie longc camv nyei taux mv yiemc Ging-Sou nor, yie gorngv gorngv taux mv yiemc Ging-Sou mbuo jangx duqv aqv. E^fe^so Zingh nyei jiu-baang oc, Baulo hnangv naaiv gorngv, E^fe^so Sou da'feix zaang da'yietv yiemc gorngv, Yie Baulo, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh, yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Mbuo mienh nyei waac gorngv daaih nor, mv ndaaih haaix ndo oc. Ninh gorngv yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix. Yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yiem Ging-Sou oc, fai yiem doic-doic mienh, dongh yiem mbuo doqc Tin Deic Douh taux Laauc Yaangh Sou liuz 2000 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc, mbuo buatc yiem Ging-Sou taux doic-doic mienh aah, mbuo buatc Tin-Hungh longc baamh mienh zoux ninh nyei gong. Mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh longc ninh nyei douc waac mienh douc kuv fienx. Yiem siang-ngaengc waac mbuo buatc Yesu longc ninh gong-zoh mbuo, liuz nqa'haav longc ninh sai-gorx mbuo zoux Tin-Hungh gong. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo doqc Ging-Sou mienh siang-ngaengc waac mienh oc, Tin-Hungh longc jiu-baang zoux gong. Mbuo jangx jienv oc, da'yietv jiex norm jiu-baang dongh mienh heuc mbuo zoux Yesu mienh yiem haaix norm jiu-baang? Maaih deix nor mbuo hiuv duqv nyei oc, maaih deix mbuo zungv mv haiz jiex nyei, yiem haaix norm dorngx mienh heuc mbuo zoux Yesu mienh? Maaih norm zingh nor heuc An^ti^okc Zingh. Yiem norm zingh nyei jiu-baang oc, da'yietv jiex nzunc mienh heuc dongh gan Yesu nyei mienh zoux sienx Yesu nyei mienh. Yiem naaic jiez gorn daaih. Mv daan oc, yiem naaic yietc kang oc, ninh mbuo da'yietv jiex ninh mbuo norm jiu-baang, Tin-Hungh longc norm jiu-baang fungx haengh douh cuotv mingh zunh kuv fienx bun mbuo mv fingx mienh muangx. Janx-Iu ninh mbuo duqv haiz kuv fienx nyei, mv baac mbuo Janx nyei oc, ga'nyiec fingx mienh cuotv liuz Janx-Iu mbuo mv duqv haiz. Baulo, Mbaa^naa^mbatc, Tin-Hungh longc mv norm jiu-baang. Weic naaiv mbuo buatc oc, doic-doic mienh, mbuo buatc oc, norm-norm ziangh hoc mienh, mbuo buatc Tin-Hungh lengc jeiv longc Tin-Hungh nyei douc waac mienh, longc ninh gong-zoh mbuo, longc sai-gorx mbuo, longc jiu-baang oc, lengc jeiv nyei douc kuv fienx. Mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc maaih ziex dauh Tin-Hungh paaiv ninh mbuo nyei, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei zoux. Maaih ziex dauh Tin-Hungh paaiv ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo mv ziepc zuoqv yaac, mv baac Tin-Hungh fiev nzengc cuotv daaih yiem jienv ninh mbuo maengc, bun mbuo ganh haih duqv doqc, mbuo haih duqv zaah. Mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh mv daan gorngv mbuo buatc ninh zoux nyei sic hnangv, mbuo buatc maaih ziex dauh Tin-Hungh paaiv ninh mbuo mingh zoux gong ninh mbuo biaux. Tin-Hungh paaiv ninh mbuo zunh kuv fienx ninh mbuo biaux. Mbuo buatc maaih siang-ngaengc waac maaih ziex dauh weic zuqc baamh gen nyei jauv ninh mbuo guei baamh gen setv mueiz oc, ninh mbuo leih go Ziouv, ninh mbuo mv mingh lorz Ziouv, buangv nzengc nyungc zeiv oc. Mbuo buatc taux mbuo oix zuqc hoqc zuotc dongh mv deix mienh nyei nyungc nyei. Mv baac kungx Yesu ganh hnangv oc haih zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo zuqc zuotc Baulo nyei nyungc, mbuo zuqc zuotc Saa^taa^fen nyei nyungc, mbuo zuqc zuotc Ndaa^ni^en nyei nyungc, mbuo zuqc zuotc Yosepv nyei nyungc, mbuo zuqc zuotc ziex dauh mienh nyei nyungc nyei yiem naaiv Ging-Sou mienh. Mv baac Yesu ganh nduqc dauh hnangv oc haih zoux mbuo cih cunx ndorqc. Zuqc fai dorngc naaic Yesu gorngv oc, zien fai jaav naaic Yesu gorngv oc, horpc fai mv horpc naaic Yesu gorngv oc, longx fai waaic naaic Yesu gorngv oc. Yesu zoux cih cunx ndorqc. Ging-Sou nyei waac benx mbuo cih cunx ndorqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem i gitv lungh ndiev haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngx oc, yiem meih gorngv fai? Sienx Yesu mienh mv zeiz yiem yie gorngv, yaac mv zeiz yiem meih gorngv. Zuqc fai dorngc naaic yiem naaiv Ging-Sou nyungc zeiv oc, i hmuangv maaih sic. Sorng i hmuangv maaih sic, mbuo i hmuangv sienx Yesu mienh oc, nor mbuo mangc gaax Ging-Sou, mbuo i hmuangv naaic haaix dauh gorngv zuqc, haaix dauh gorngv dorngx, haaix dauh zoux zuqc, haaix dauh zoux dorngx. Deix baav meih gorngv zuqc nyei yie dau dorngc fai? Deix baav meih gorngv dorngc yie yaac dau dorngc fai? Mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou naaic zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Dorngc fai zuqc naaic yiem Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor mbuo mangc gaax mbuo hiuv duqv haaix dauh zuqc haaix dauh dorngc, Ging-Sou nyei waac tengx mbuo paaiv mi'aqv. Naaic mbuo mv zuqc gorngv taux gorngv hnangv haaix nor. Naaiv mengh gorngv nyei, mbuo nyei ziangh maengc naaic, mbuo jangx jienv oc, mbuo nyei ziangh maengc naaic mv zeiz ca'bouc. Mbuo nyei ziangh maengc naaic mv zeiz mbuo nyei. Tin-Hungh ninh maaiz mbuo nzuonx daaih, ninh zeix mbuo, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Weic zuqc zinh ndaangc oc, dauh doix mienh zoux zuiz, mouz laanh benx zuiz-mienh. Tin-Hungh laengz jienv bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih njoux mbuo. Yesu 2000 hnyangx jiex daaih oc, ninh doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz. Weic naaic kungx doz hnangv, kungx doz mienh haih njoux zuiz-mienh. Buangv nzengc doz yaac buangv nzengc baamh mienh. Doz benx dauh baamh mienh weic zuqc baamh mienh se daaih haih daic. Weic naaiv mbuo buatc taux oc, ninh hnangv nor njoux mbuo daic liuz da'faam hnoi ninh nangh daaih. Naaiv naaic se kuv fienx. Mbuo hnangv naaiv sienx ninh nyei mienh, mbuo sienx liuz ninh nyei mienh hnangv a'jang mbuo gorngv taux naaiv oc, mbuo hnangv haaix nor yangh, hnangv haaix nor yiem fai gorngv hnangv haaix nor yangh haih puix duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo hoqc taux naaic hnangv nor nyei, mbuo sienx liuz Tin-Hungh mienh, mbuo hnangv naaiv yiem, mbuo hnangv naaiv yangh puix sienx Tin-Hungh mienh, dorh Tin-Hungh heuc mbuo daaih nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor zoux. Mv daan hnangv, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo buatc taux Tin-Hungh lengc jeiv nyei longc. Mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou naaiv longc laanh baav mienh, lengc jeiv longc jiu-baang zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo mangc taux, mbuo hoqc taux siec norm jiu-baang oc, yiem Laauc Yaangh Sou. Mbuo buatc nyei Tin-Hungh longc haaix nyungc oc? Maaih i norm jiu-baang dongh Tin-Hungh a'hneiv jiu-baang, maaih siouc kouv jiu-baang, maaih hnamv nyei jiu-baang dongh Tin-Hungh a'hneiv jiu-baang. Wuov deix naaic maaih zunh jaav leiz jiu-baang. Wuov deix naaic maaih ndortv hnamv nyei jiu-baang. Wuov deix naaic maaih dongh wuov bun zunh jaav leiz daaih hoic, bun zaangc zienh, sienx zorpc nyei jauv, nyanc mienv, ziec mienv nyei ga'naaiv nyei jauv, ziex nyungc oc. Mbuo buatc taux deix jiu-baang maaih ziex nyungc dongh Tin-Hungh hemx, Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Norm baav jiu-baang ninh mbuo gorngv benx daic nyei jiu-baang. Mbuo buatc taux maaih leiz gorngv naaic mv zeiz jiu-baang, Yesu caux yiem ga'nyiec gaengh ngaengv gaengh, ninh mv zeiz yiem biauv. Yesu oix bieqc biauv caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Naaiv mbuo buatc oc, jienv haic ih hnoi mbuo hoqc nyei naaic mbuo buatc taux maaih buo nyungc Ging-Sou ninh gorngv, hnangv Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang ninh gorngv maaih buo nyungc corc yiem jienv nyei, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih hnamv. Janx nyei waac, Janx-Gikc nyei waac naaic gorngv maaih hnamv oc, mv zeiz gorngv maaih laanh hnamv laanh. Zeiz nyei lorqc, mbuo maaih Tin-Hungh hnamv nor mbuo zuqc laanh hnamv laanh, mv baac Ging-Sou naaic mv zeiz gorngv laanh hnamv laanh, maaih hnamv. Weic zuqc se gorngv Ging-Sou gorngv maaih laanh hnamv laanh nor mbuo hiuv duqv maaih yietc liuz yiem nyei, mv zeiz oc. Mbuo buatc naaic mbuo baamh mienh aqv, mbuo haih laanh hnamv laanh nyei fai oc? Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo baamh mienh aeqv, mbuo kungx hnamv taux ganh nza'hmien buonc. Mbuo mv haih laanh hnamv laanh cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux ninh gorngv gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh nor, mv baac naaic mv zeiz Janx-Gikc nyei Ging-Sou waac. Janx Ging-Sou waac gorngv hlo jiex naaic hnamv oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih sienx fim, maaih lamh hnamv oc, maaih hnamv. Mv baac mv nyungc hnamv naaiv dongh Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Maaih Tin-Hungh nyei hnamv oc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux nyei naaic weic hnamv. Baulo gorngv weic Tin-Hungh nyei hnamv fongv yie mbuo oc. Weic Tin-Hungh nyei hnamv fongv yie mbuo. Naaiv naaic Tin-Hungh heuc mbuo benx yietc norm jiu-baang weic haaix nyungc? Mbuo ih hnyangx mbuo hnamv taux oc, yiem naaiv 2019 nor Tin-Hungh heuc mbuo benx norm jiu-baang daaih zoux haaix nyungc? Zoux haaix nyungc mbuo gapv zunv yiem naaiv benx norm jiu-baang? Weic bun mbuo haih juangc jienv hoqc hiuv duqv Tin-Hungh. Hoqc hiuv duqv Tin-Hungh mv zeiz gorngv hoqc taux Ging-Sou hnangv. Hoqc hiuv Tin-Hungh oc. Hoqc Ging-Sou naaic weic zuqc Ging-Sou naaic Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mv hoqc Ging-Sou mienh aeqv, mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh. Mv haih hnamv Tin-Hungh mienh aeqv, mv haih ei Tin-Hungh. Weic naaic mbuo buatc mienh mbuo gorngv, O, zoux haaix nyungc sienx Tin-Hungh mienh mv ei Tin-Hungh mienh oc? Weic zuqc ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mv haih hnamv Tin-Hungh. Mv haih hnamv Tin-Hungh mienh mv haih ei Tin-Hungh. Naaic oix zuqc maaih hnangv nor progression. Mbuo nyei maengc naaic caux nor, meih mv hiuv duqv nyei mienh naaic meih mv haih hnamv, mv hnamv nyei mienh naaic mv haih ei. Weic naaic oc, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh liuz, meih sai hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh mienh nor, meih sai ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv naaic mengh gorqv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic hnangv nor, mbuo buonv-deic maengc nyei mouz deic hnangv nor. Mbuo mouz deic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv oix bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Yiem naaiv seix zaangc naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Jienv jiex wuov diuh lingc naaic hnamv Tin-Hungh. Liuz paaiv Tin-Hungh paaiv waac jienv jiex bun mbuo, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv deix buo nyungc ninh gorngv mv gunv haaix nyungc baac mv deix buo nyungc corc maaih, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo nyei maengc nor, se gorngv mbuo mv maaih lamh hnamv dorngx nor, aqc duqv ziangh nyei. Maaih lamh hnamv dorngx nor, hope nor, maaih lamh hnamv dorngx nor, mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc baac mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh naaic, mbuo haih ziangh duqv nyei. Tin-Hungh heuc mbuo benx jiu-baang daaih naaic bun mbuo hnangv nor, bun mbuo dorh Tin-Hungh nyei hnamv mingh bun taux mienh, dongh mienh maiv lamh hnamv dorngx nyei mienh. Dongh mienh maiv lamh hnamv dorngx mienh, mbuo mbuox mbuo gorngv sienx Tin-Hungh hnangv nor maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv nor nor mbuo ganh oix zuqc maaih lamh hnamv dorngx ndaangc mbuo cingx daaih mbuox mienh taux gorngv ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo baan nqoi, mbuo baan zorqv nqoi ndiangx-gaanx yiem mbuo m'zing nor, mbuo tengx mienh baan la'fapv aqv. Hnangv nor, mbuo zorqv mbuo ganh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nor, mbuo mbuox mienh gorngv hnangv nor haih nzuonx daaih sienx Yesu. Mbuo ganh zungv mv maaih sienx fim yiem Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih mbuox mienh gorngv sienx Yesu. Weic naaiv mbuo zuqc sienx Tin-Hungh nyei waac. Sienx, mbuo zuqc sienx naaic, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo cingx daaih sienx. Mbuo mv hiuv duqv naaic, mbuo mv haih sienx nyei. Maaih mienh oix sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, ninh hnangv naaiv sienx. Loz-hnoi mbuo mienh gorngv, O, oix sienx Tin-Hungh, gan jienv gorngv deix waac nor. Meih gorngv liuz mv deix waac nor sienx mienh nor. Mv baac mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, Yesu daic mingh liuz ninh aengx nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Mbuo buatc oc, camv gorngv mbuo mienh piatv kangv, haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx gorngv Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Maaih leiz gorngv oix zuqc sienx kuv fienx, oix zuqc hiuv duqv, zoqc zoqc oix zuqc hiuv duqv kuv fienx. Mbuo sienx naaic hnangv nor. Mbuo yaac buatc oc, maaih camv nyei Yesu nyei, yiem Yesu ziangh hoc naaic, fai gorngv yiem gong-zoh ziangh hoc naaic, fai ih zanc oc, se gorngv mbuo dorh Yesu daaih zoux mbuo cih cunx ndorqc nor, Mbuo dorh Yesu daaih zoux mbuo cih-cunx ndorqc, dorh ninh nyei waac fai Ging-Sou daaih zoux cih-cunx ndorqc nor, mbuo buatc gengh mbuo piatv go gorx. Yesu gorngv ninh zoux cih-cunx ndorqc yiem siang-ngaengc waac oc. Haaix dauh oix mingh tin-dorngh nyei guoqv oc, oix zuqc ndaam jienv ninh ganh nziaauc nzaangc jaax, oix zuqc daic. Ninh cih-cunx ndorqc hnangv haic, mienh biaux nzengc. Yesu gorngv haaix dauh oix mingh ninh wuov, oix zuqc nyanc ninh, orv hopv ninh nziaamv maaic, ninh gorngv zuqc sienx ninh, zuqc gan ninh. Ninh gorngv, Orv, hnangv nor nor aqc haic, ninh oix gan jienv mingh duqv nyanc hnaangx hnangv, duqv nyanc daaih yungz sin nyei, mv baac mv oix nyanc yungz lingh wuonh nyei jauv. Liuz oix sienx deix mv dien hnangv wuov nyungc, gan jienv Yesu mingh, mienh camv nyei dorngx hnangv nor. Yesu gorngv mv zeiz. Yesu gorngv haaix dauh oix sienx yie naaic, zuqc hnangv nor oc. Cih-cunx ndorqc hnangv gorx liuz, ninh mbuo ziex nzunc ziex nzunc mbuo doqc Ging-Sou yiem Yo^han Sou 5 zaang, 6 zaang, 7 zaang mbuo buatc ziex nzunc nyei. Mienh yietv camv deix oc, Yesu njaaux ninh mbuo, mienh biaux nzengc. Yesu maaih nzunc Yesu gorngv naaic gaax ninh sai-gorx mbuo, Mbuo yaac biaux nyei fai? Bide gorngv, Yie mbuo haaix nor biaux? Meih maaih yungz maengc nyei nyanc hopv. Yie mbuo fungc haih mingh haaix ndau? Mbuo buatc cing nyei oc, Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic se mv goiv yienc. Ninh nyei waac mv yienc. Mv baac baamh mienh sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo yienc. Hnangv jangx mbuo gorngv, gorngv mengh nor, Yesu naaic, zien wuov dauh Yesu, dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic, ninh mv goiv yienc. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mv zeiz sienx dongh wuov dauh Ging-Sou wuov dauh Yesu. Weic zuqc ninh mbuo nyei maengc mv zeiz sienx ei, ninh mbuo sienx taux hnangv. Se gorngv mbuo oix mangc duqv cing nor, mbuo nzuonx mingh mbuo mangc Laauc Yaangh Sou 3 zaang 4 zaang oc. Mbuo buatc duqv cing gorx mv fungc aqv. Mv deix siec norm jiu-baang nor, siec norm jiu-baang naaic mbuo buatc cing gorx hnangv Yesu mbuox mv deix siec norm jiu-baang oc, haaix dauh maaih m'normh zuqc baeng m'normh muangx. Mbuo nzuonx mingh mbuo doqc deix oc, liemh mbuo buatc taux gorngv mbuo zoux jiu-baang nyei mienh, mbuo dongh haaix norm jiu-baang. M'deix siec norm jiu-baang naaic mv zeiz gorngv goiv cuotv daaih. M'deix siec norm jiu-baang naaic bun cing gorngv yiem wuov gitv lungh ndiev maaih siec norm jiu-baang. M'deix siec norm jiu-baang naaic doix-doix mienh maaih siec setv siec nzangh jiu-baang. Liemh m'deix siec norm jiu-baang naaic ih zanc mbuo mangc gaax mbuo dongh haaix setv dongh haaix nzangh jiu-baang. Yie loc yie gorngv wuov, mbuo mienh mbuo baaux nzung mbuo gorngv, dauh dangh nyei hnamv yie gengh bungx ndortv nor, mbuo oix gorngv diuh nzung oc. Zorqv meih bungx ndortv dauh dangh nyei hnamv nor, zungv corc haih hungh heic nyei aengx daaux nqaang nzuonx daaih hnangv Yesu gorngv nor. Mv baac meih njang si ciev liv nyei, mv baac meih zungv mv hiuv duqv. Meih gorngv meih butv zoih, nyungc-nyungc meih maaih nzoih. Hnangv norm jiu-baang nor gauh fatv nzauh. Hnangv gorngv meih daic nyei jiu-baang meih gauh fatv nzauh. Meih bun zunh jaav leiz mienh zunh meih zungv gauh fatv nzauh. Meih bun dongh sienx zienh nyei jauv zorpc bieqc orqc, gauh fatv nzauh. Naaiv naaic gengh jienv gorngv mbuo nzuonx mingh mbuo gengh zuqc mangc longx deix, jienv nyei mbuo zaah longx deix mangc taux gorngv Ging-Sou mv dauh Yesu naaic mbuo sienx naaic hnangv nor. Yesu ninh gorngv, jangx jiez gorn yie gorngv, haaix dauh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc gengh hnangv nor loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei fai orqc? Da'nyeic nyungc yie gorngv taux orqc, maaih siang-cih-cunx ndorqc yiem siang-hnyangx weic Yesu. Mv nyungc naaiv yiem Matv^taai Sou, naaiv mbuo doqc duqv orqc, naaiv ndaauv gorx yie mv haih gorngv nzengc. Matv^taai Sou 5 zaang 21 mingh taux 48, yie nzutv zunv gorngv hnangv. Mbuo zuqc nzuonx mingh mbuo fiev jienv mbuo zuqc doqc, weic zuqc mouz laanh mienh zuqc doqc gorngv taux siang-cih-cunx ndorqc naaic hnangv nor. Siang-cih-cunx ndorqc naaic yiem Yesu orqc, Yesu gorngv orqc, loz-hnoi mienh gorngv, mv baac yie gorngv, mbuo haiz naaic aqv. Mbuo doqc Matv^taai Sou 5 zaang 21 mingh taux 48 ninh gorngv, loz-hnoi heuc maiv dungx daix mienh. Yesu gorngv, loz-hnoi heuc maiv dungx daix mienh. Yesu heuc mbuo maiv dungx qiex jiez. Loz-hnoi haaix dauh mienh daix mienh zuqc dingc zuiz. Mv baac Yesu gorngv heuc mbuo qiex jiez, haaix dauh qiex jiez ninh gorx-youz dorngx daix mienh. O, a'hmuangx yie doqc taux naaiv aengx nzunc oc daaih nuqv taux yie, yie haaix zanc daix mienh, mienh gaax meih daix jiex mienh. Yie nor zien-zien nor gengh zien mienh yie mv daix jiex lorqc. Mv baac ei Yesu gorngv yie daix ziex nzunc mienh, weic zuqc yie qiex jiez ziex nzunc nyei. Hnangv nor meih haaix nor zoux? Loz-hnoi Yesu gorngv loz-hnoi heuc maiv dungx hienx auv hienx nqox. Yesu gorngv mbuox mbuo, haaix dauh hanc, haaix dauh hanc dorngc fai gorngv hanc dorngc m'sieqv, wuov dauh dorngx hienx mi'aqv. Maaih deix gorngv yie mv hienx jiex orqc, mv baac meih hanc jiex mienh nyei fai? Ih zanc mbuo maaih ziex nyungc jaa-sic daaih orqc. O, mienh nyei auv mienh nyei nqox buatc zorng duqv nzueic gorngv niaa, mangc naaiv orqc. Buatc ninh mbuo zoux daaih zeiz mv zeiz fangx hnangv nor, mv baac ninh mbuo zaax zaax daaih zoux daaih nzueic gorx nor. Liuz mbuo jiez gorn hanc gorngv mbuo nyei auv ih zanc hnangv nor, mbuo nyei nqox ih zanc hnangv nor, zinh ndaangc hmien mv nyauc, ih zanc nyauc nzengc aqv. Buatc mienh gorngv waac gaam, mbuo nyei nqox gorngv waac haaix zanc nqaeqv nqaeqv nyei. Liuz mbuo jiez gorn hanc orqc. Naaiv meih mv zoux haaix nyungc lorqc, meih sin zaangc mv zoux, mv baac dorngx hienx fih hnangv nyei. Mbuo maaih naaic fai? Naaiv siang-cih-cunx ndorqc hnangv nor. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie gorngv taux gorngv Yesu zoux mbuo siang-cih-cunx ndorqc hnangv nor. Loz-hnoi Yesu gorngv orqc, loz-hnoi mienh gorngv, Maiv dungx ndortv, gorngv maiv dungx bungx ndortv meih laengz nyei waac. Loz-hnoi mienh naaic meih laengz naaic, hnangv loz-hnoi mienh gorngv m'jangc dorn nyei, meih mbuo jun-zeiv mienh oc, meih gorngv nyei waac hnangv nor, hnangv nor, mv dungx bungx ndortv meih laengz nyei waac. Loz-hnoi yiem loz-ngaengc waac mienh hnangv nor, meih gorngv hnyouv meih zuqc ei jienv zoux. Mv baac Yesu gorngv oc, meih yiem Ziouv nza'hmien laengz haaix nyungc, meih oix zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv oc, maiv dungx ziangv haaix nyungc laengz waac. Mbuo zoux m'jangc dorn mienh mv zuqc gorngv, o, maaih Tin-Hungh buatc nyei lorqc, mv zuqc hnangv nor gorngv taux, mv zuqc gorngv zuqc laengz nyungc, meih hnangv nor gorngv meih daaih zoux duqv mi'aqv. Yiem loz-ngaengc waac nor meih dorng zuangx laengz nor meih zoux hnangv, mv dorng zuangx nor meih ganh caux haaix dauh gorngv liuz meih mv zoux mi'aqv, meih pienx. Weic zuqc ih jaax hnoi mbuo buatc lorqc, cih cunx ndorqc aiv gorx. Weic zuqc naaiv mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo zuqc fiev jienv sou yietc daapc nor, zuqc faaux jienv meih mbuox yie, zuqc faaux jienv meih mbuox meih, zuqc sai jienv meih mbuox yie, zuqc sai jienv yie mbuox, weic zuqc mbuo zuqc maaih mienh zoux zorng-zengx, weic zuqc meih caux yie laengz waac naaic mv jienv. Meih laengz waac naaic dangh meih pienx mi'aqv, meih pien mi'aqv, meih mv ziepc zuoqv, meih mv zingx aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo nyei cih cunx ndorqc aiv gorx. Mv baac sienx Yesu mienh cih cunx ndorqc naaic, ninh mbuo gorngv hnangv nor daaih hnangv nor. Zeiz lorqc, meih dorng zuangx laengz liuz meih hnangv nor zoux aqv. Meih buonv-deic maengc oc, meih laengz liuz hnangv nor zoux duqv nyei. Naaiv yaac nuqv taux yie nyei oc, maaih ziex nzunc yie laengz. Yie mbuox nyei dorn nyei sieqv mbuo, o, ih hnoi nor meih mbuo zoux ziangh horngh nyei, yie dorh mbuo mingh haaix ndau oc nor. Aav dangh maaih ziex nyungc cuotv daaih oc, yie haiz mv oix laengz zoux aqv. Yie haiz dorh ziex nyungc daaih gorngv. Liuz nyei auv mbuox yie gorngv, meih jangx jienv oc, meih laengz nyei meih ei jienv zoux oc. Meih mv haih zoux meih mv dungx laengz mbuox ninh mbuo gorngv meih dorh ninh mbuo mingh haaix ndau. Mbuo haiz nyei, mbuo buatc nyei, mv daan hnangv, loz-hnoi mienh gorngv, m'zing jaauv m'zing, nyaah jaauv nyaah. Loz-hnoi nyei cih cunx ndorqc, Yesu gorngv mbuox meih mbuo, mienh zoux dorngc bun meih, maiv dungx jaauv win. Naaiv siang-cih cunx ndorqc oc, mbuo buatc taux loz-hnoi naaiv mienh gueix norm mienh m'zing, meih mingh gueix norm mienh m'zing. Mienh mborqv norm meih nyaah ndutv, meih mingh mborqv norm mienh nyaah ndutv, mienh gorngv hnangv nor jaauv oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox mbuo mv dungx jaauv win. Tin-Hungh ganh oc, mv nyungc cih cunx ndorqc naaiv kungx maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv mbuo haih hnangv. Mienh oc, hoic norm meih m'zing liuz meih hnangv nor mv qiex jiez mienh oc. Mv baac zorqv meih maaih Singx Lingh yiem hnyouv oc, Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax, ninh ziouc gorngv oc, Zaangc Diex, guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Ninh mbuo ding ninh yiem ziepc nzaangc jaax oc, ninh gorngv ding ninh daic, ding ninh daic, bungx janx-zaqc cuotv, bungx janx-zaqc cuotv. Dorh janx-zaqc daix mienh, luv mienh nyei janx-zaqc bungx cuotv, zorqv Yesu cing-nzengc nyei doz benx dauh baamh mienh ding yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh yiem jienv ziepc nzaangc jaax ninh gorngv oc, Zaangc Diex, guangc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo mv maaih dauh tov. Mv baac Yesu ganh guangc. Naaiv oc, mbuo buatc taux naaiv naaic Yesu nyei cih cunx ndorqc hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mienh zoux dorngc mbuo yiem mbuo jiu-baang naaic, mv zuqc maaih mienh tov oc, meih ganh guangc duqv mi'aqv. Meih guangc zuiz bun mienh weic zuqc meih mv maaih im nyei hnyouv yiem meih maengc. Meih hiuv duqv nyei. Se gorngv meih mv guangc zuiz bun mienh, meih buatc nzunc mienh, meih hnyouv aengx im, im. Hnangv Ging-Sou gorngv yiem Hipv^lu Sou nor, mbuo zuqc baeng nqoi im nyei jauv yiem mbuo nyei, im nyei nzungh yiem mbuo nyei hnyouv. Mienh mv tov yaac mv jienv oc. Mienh tov nor longx haic, mv tov naaic mv jienv, mv tov mbuo ganh guangc liuz, mbuo ganh mv maaih im nyei. Mbuo mv haih ziangh mbuo nyei maengc maaih im nyei weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nangv haic yiem naaiv seix zaangc. Mbuo zuqc ziangh ei Yesu nyei cih cunx ndorqc. Mv baac mv nyungc cih cunx ndorqc naaiv kungx dunh yunh wuov dauh Ziouv Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh zoux nyei gong, kungx Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc oc, bun mbuo haih zoux hnangv. Mv zeiz nor mbuo baamh mienh aah, mbuo mv haih zoux deic nyungc. Mbuo mv haih zoux deic nyungc oc. Ei Yesu cih cunx ndorqc naaiv, yiem doix-doic gitv-gitv lungh ndiev Tin-Hungh longc ninh nyei douc waac mienh, douc ninh nyei waac, ei ninh, bun ninh nyei mienh muangx taux ninh nyei douc waac mienh. Mv baac mbuo haiz nyei mienh oc, mbuo zuqc baeng normh muangx. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh maaih normh baeng normh muangx nor, mbuo hiuv duqv zoux hnyouv nyei. Haaix dauh maaih normh nzengc hnangv naaiv gorngv heuc mienh baeng normh muangx, weic zuqc Ging-Sou ninh hiuv duqv nyei oc. Maaih mienh maaih normh nyei, da'hnangv mbuo zueiz jienv naaiv nor, haiz nyei, mv baac maaih deix mienh gengh mv muangx. Mbuo haiz nyei mv baac mbuo mv muangx oc. Muangx nyei mienh maaih eix leiz gorngv mbuo ei. Mbuo haiz nyei mv baac mbuo mv ei. Naaiv gengh camv nyei ziex nyungc, haiz nyei mienh oix zuqc muangx. Hnangv Yesu gorngv nor, siec norm jiu-baang ninh gorngv taux haaix dauh maaih normh zuqc baeng normh muangx. Meih doqc Laauc Yaangh Sou da'faam zaang da'feix zaang maah oc, oix zuqc baeng normh muangx. Gorngv mbuox mbuo fih hnangv nyei oc, deix naaiv heuc mbuo baeng normh muangx. Maaih camv gorngv mbuo mv muangx oc. Yie zanc gox daaih deix, deix baav mbuo goiv gorngv mbuo normh ndung muangx haiz nor, deix baav mbuo gengh mv muangx. Yie deix baav yie mv muangx oc. Liuz nor mienh gorngv, aav, yie gox daaih daaih normh ndung muangx haiz nor, daaih naaic jaiv sin, zanc-zanc yie baac mv muangx maaih deix. Nyei sieqv dorn gorngv jienv oc, yie jienv ndau ken fai nyei sieqv gorngv jienv waac caux yie ndau nza'hmien, yie buatc jienv ninh mv baac maaih diuh nyungc corngv jienv yie oc, distract jienv yie. Liuz zanc naaic mv bun nzengc nyei ziangh hoc ninh mbuo oc. Aav dangh ninh mbuo gorngv liuz mbuo zungv mv haiz ninh mbuo gorngv nyungc, normh daaih yie ndau haiz jienv, haaix dauh haiz nzengc nyei ga'hlen mi'aqv. Zengc yie mv haiz oc. O, meih zoux nyungc mv muangx, meih mv muangx yie gorngv aac. O, yie gox daaih yie daaih mv haiz ba'lorqc normh ndung deix. Haaix nyungc aac, muoz mienh gorngv haiz nyei oc. Oix muangx nyei naaic mienh gorngv normh mv ndung. Mv baac mv oix muangx nor, mienh gorngv daaih yie normh ndung muangx mv haiz. Janx daaih zoux nyei ga'naaiv faix zuotv jienv norm kuotv wuov. Meih mv maaih dorngx gorngv loh, meih oix bungx muangx daaih zuotv jienv norm kuotv nor, mv maaih haaix nyungc ndanc meih mbui duqv haiz korpc jiex oc. Haiz nyei mienh oix zuqc muangx longx, weic zuqc mbuo haiz nyei mbuo ndaam-dorng, mbuo duqv zipv nyei mbuo ndaam-dorng. Daan daaih gorngv njaaux nyei mienh, njaaux nyei mienh jouh joux waac ninh mbuo zuqc ndaam-dorng oc. Yaagorpc ninh gorngv oc, zuqc dingc gauh hiev nor gorngv, mv baac haiz nyei mienh ninh mbuo yaac ndaam-dorng jouh joux waac. Sienx Yesu nyei mienh nyei cih cunx ndorqc naaic se Yesu, mv zeiz baamh mienh, mv zeiz baamh gen, mv zeiz doic, mv zeiz haaix nziaauc doic, mv zeiz laangz zong doic, mv zeiz jiu-baang doic. Zeiz mbuo zuqc zuotc douh longx nyei jiu-baang, zuotc longx nyei mienh nyei, mv baac ninh mbuo mv zeiz mbuo nyei cih cunx ndorqc. Kungx nduqc nyungc cih cunx ndorqc naaic Yesu Giduc. Da'faam nyungc oc, mbuo zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo yiem siang-hnyangx, mbuo se haih ei jienv siang cih cunx ndorqc weic zuqc Yesu, yiem Yesu. Mbuo ganh oix zuqc zaah ganh nyei maengc, kauv ganh nyei maengc mangc gaax oc. Mbuo yiem naaiv norm jiu-baang, jiu-baang nyei mouz deic, yiem naaiv norm jiu-baang oc, mbuo mouz laanh mienh, mouz buonc mienh, mbuo ganh da'yietv jiez gorn yiem mbuo ganh maengc, liuz mbuo hmuangv doic nyei maengc, liuz mbuo jiu-baang nyei maengc. Mbuo zuqc kauv mbuo ganh nyei maengc, kauv mbuo ganh nyei hmuangv doic nyei maengc, kauv jiu-baang nyei maengc. Mbuo gorngv weic haaix nyungc oc? Weic haaix nyungc mbuo maaih norm jiu-baang daaih? Mbuo norm jiu-baang naaiv mbuo zuqc zoux haaix nyungc? Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc? Mbuo gorngv mbuo jiu-baang nyei mouz deic weic mbuo hiuv Tin-Hungh, weic mbuo hnamv Tin-Hungh, weic mbuo ei Tin-Hungh. Hnangv nor ih hnyangx oc, yie gauh hiuv Tin-Hungh camv deix fai? Yie gauh hnamv Tin-Hungh camv deix fai? Yie gauh ei Tin-Hungh camv deix fai yiem yie nyei maengc? Fai yie daaih dongh wuov laanh mienh? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv haih nyanv. Ei Ging-Sou daaih Yesu nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc hlo benx domh mienh. Baulo ninh gorngv zinh ndaangc mbuo zoux fu'jueiv, mbuo zoux fu'jueiv sic oix zuqc mienh uix hnaangx mbuo, mv baac nqa'haav mbuo hlo daaih mbuo ganh zuqc nyanc hnaangx nyanc orv. Se gorngv zeiz hnangv nor nor, mbuo zuqc hnangv Baulo hemx mbuo nor, mbuo horpc zuqc nyanc orv nyei mienh, horpc zuqc zoux, mbuo mienh waac faan daaih gorngv zoux fin-saeng aqv. Mv baac corc mbuo mv haih nyanc hnaangx, corc oix zuqc mienh nziuc daaih uix mbuo. Mbuo mv haih hnangv nor, mbuo mv oix Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv taux mbuo nyei jiu-baang oc. Mbuo mv oix gorngv Cross Point mbuo yiem naaiv duqv 18 hnyangx aqv. Mbuo horpc zuqc mouz laanh mienh haih njaaux Tin-Hungh nyei waac, mouz laanh mienh haih zunh Tin-Hungh nyei waac, mouz laanh mienh haih doqc Tin-Hungh nyei waac, mouz laanh mienh haih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo haih longc ziangh hoc doqc, haih longc ziangh hoc muangx, haih longc ziangh hoc mangc, haih longc ziangh hoc hoqc. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo mv haih gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh, mv ei Tin-Hungh camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih hnangv nor, mbuo mv haih nyienv oc. Sienx Tin-Hungh mienh mv haih nyienv. Mbuo zuqc hlo jienv faaux hnangv. Yiem ih hnoi mingh oc, 2019 naaiv yiem ih hnoi mingh, mbuo nyei jiu-baang haih wangc siangx. Corc mbuo nyei jiu-baang haih wangc siangx oc, weic mouz laanh mienh, mouz buonc mienh ei jienv Yesu zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Corc mbuo mv buatc Yesu zoux mbuo cih cunx ndorqc, mbuo mv dorh Yesu daaih zoux mbuo cih cunx ndorqc nor, maaih deix mienh gorngv, yie daaih zoux mv ndongc wuov deix mienh lorqc. Corc mbuo dongh nyungc juoqc setv nor, mbuo mv maaih hnoi haih faaux dongh mbuo baaux deix nzung oc, yangh hlang nyei jauv. Mbuo mv maaih hnoi haih yangh hlang nyei jauv dorh yangh Tin-Hungh liepc nyei jauv bun mbuo yangh. Mbuo kungx yangh ga'ndiev jauv hnangv, domh jauv, jangv nyei jauv hnangv. Weic naaiv oc, mbuo nyei mouz deic mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo mouz laanh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc, bieqc hnyouv Tin-Hungh mouz deic bun mbuo nyei hmuangv doic, bieqc hnyouv Tin-Hungh mouz deic bun mbuo jiu-baang. Mbuo bieqc hnyouv oc, gorngv mbuo naaic benx yietc norm sin, hnangv jiex gorngv mbuo daaih janx nor, mbuo benx norm sin, mv gunv meih zoux buoz, mv gunv meih zoux zaux, mv gunv meih zoux hnyouv, mv gunv meih zoux haaix norm dorngx baac, buoz-ndoqv zaux-ndoqv baac oc, Yesu zoux mbuo m'nqorngv oc. Mv gunv meih zoux haaix nqanx baac, mbuo zoux mbuo nyei buonc gong nor, mbuo nyei sin ziouc wangc siangx. Yie duqv 2 hnyangx lengh aqv, nyei zaux mv wangc siangx oc. Nyei mv daaih dorngx jaan jiex gorngv mv wangc siangx nor, yie lamh lauh zuqc sorngx jienv qaqv zoux deix jaan, weic zuqc deix jaan mv wangc siangx naaic, mbuo liemh yietc sung zaux zungv haih yangh. Zinh ndaangc naaic ninh mbuo gorngv meih nyei zaux wangc siangx naaic, meih sung jienv yietc sung zaux liuz meih gueic njiec, meih haih souv jiez sin naaic, meih zaux wangc siangx, meih nyei jaan wangc siangx. Zinh ndaangc nyei zaux mv gaengh mun naaic, yie zorqv yietc jiez zaux sung jienv nyei zaux bungx njiec aengx souv faaux haih nyei. Ih zanc naaic daqc matc mv baac mv jiex zaux ninh mv haih caaiv oc, zuqc bueic jienv dorngx caaiv weic zuqc ninh mv maaih qaqv henv yaac aav. Ninh yie zuqc longc lauh nyei zornc jiex zaux bun ninh haih souv jienv, ninh ganh yietc jiex zaux haih souv jienv bun yie haih daqc matc. Mbuo maaih ziex dauh mbuo nyei maengc yaac hnangv nor oc. Mv daan gorngv mbuo nyei sin nyei maengc, mv baac mbuo lingh wuonh nyei maengc yaac hnangv nor. Mbuo mv wangc siangx oc. Se gorngv mv wangc siangx, mbuo mv dorh daaih zorc, mv dorh daaih mangc nor, Baulo ninh mbuox Ko^lin^to jiu-baang ninh gorngv, jiu-baang se hnangv yietc norm sin nor, sin yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei gong zoux. Jiu-baang yaac hnangv yietc norm sin nor, hnangv naaic ga'mienh ganh maaih ga'mienh gong zoux. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei gong, mbuo mv zoux nor, meih hnamv gaax meih yiem norm jiu-baang meih mv zoux Tin-Hungh nyei gong, meih mv zoux yietc nyungc gong meih haih zoux nyei gong nor. Yiem mbuo jiu-baang naaiv haaix dauh mv haih daux gaux? Mouz laanh mienh corc haih zuqc daux gaux nyei. Haaix dauh mienh yiem ndie-sai biauv meih mbuo mv haih mingh mangc? Haaix dauh haih mingh mangc, ndiouv jienv cie mingh mangc hnangv, mv zuqc gorngv haaix nyungc. Haiz mienh butv baengc mbuo haih mingh nyei. Haaix dauh mienh mv haih zouv deix ga'naaiv bun mienh, dongh mienh mv haih daaih buoqc zaangc mienh mv longx nyei, haaix dauh haih mingh nyei. Haaix dauh mienh mv haih zoux hnyouv ndaauv deix oc, buatc mienh qiemx zuqc nyei, mbuo zoux hnyouv ndaauv deix nziex, mouz laanh mienh haih nyei. Haaix dauh mienh buatc mienh buangh zuqc kouv naanc, buatc mienh ndortv naanc, mbuo mv haih dorh kuv fienx mingh mbuox ninh mbuo, haaix dauh haih nyei. Mv zeiz gorngv mienh nzuonx seix mbuo dorh deix ga'naaiv bun mienh, mv baac mbuo zungv maiv qangx gorngv dongh yungz lingh wuonh nyei jauv. Mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo taux yungz lingh wuonh nyei jauv, mv daan gorngv mbuo bun dongh yungz sin zaangc nyei jauv hnangv. Yie bun mbuoqc hmeiv meih maah, mv baac gorngv mbuox taux yungz lingh wuonh nyei jauv mbuox ninh mbuo. Se gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, mbuo ziouc ei jienv Ziouv nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei waac nor. Mv daan gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei waac, doqc Ziouv nyei waac, Ziouv caux mbuo gorngv waac. Ziouv caux mbuo gorngv waac tong taux ninh nyei Ging-Sou. Mbuo caux Ziouv gorngv waac tong taux mbuo nyei daux gaux. Nor yie jiex daaih mbuo hoqc taux, mbuo hoqc taux gorngv mbuo hnangv nor hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Naaic daaih bieqc taux nzengc. Ging-Sou naaiv mbuo hoqc taux lorqc, mv gunv maaih nor hoqc dauh baac ninh bieqc taux nzengc hnangv puzzle nor. Nyei sieqv ninh zoux puzzle oc, yietc norm domh puzzle hlo gorx, yietc norm kuv faix gorx yiem naaiv oc, gengh faix gorx mangc dangh haih zoux aqv. Ninh daaih zoux yietc hnoi heuc jienv ninh nyei, heuc jienv ninh nyei dorc, heuc jienv ninh gorx mbuo, heuc jienv ninh maa mbuo tengx jienv ninh zoux yietc norm dongh naaic gengh ziex baeqv norm daaih an ziangh hnoi zoux gorx taux lungh muonz zanc 12 dimv oc. Ziangx. Yie gorngv gengh haih mangc hiuv duqv ziangx, yie gorngv mv baac jaa zoux buatc jaa hungh hec, jaa zoux buatc jaa hungh hec. Mbuo nyei maengc hnangv nor nyei, fapv jienv naaic hnangv nor. Baulo ninh gorngv mbuo naaic hnangv benx norm biauv nor. Yietc biauv mienh naaic maaih die, maaih dorn, maaih maa oc, maaih sieqv, maaih laangh, maaih mbuangz, maaih fun, maaih faqv oc. Mv baac yietc zungv ganh zuqc maaih ga'mienh gong zoux nyei. Se gorngv maaih dauh mienh zoux die mienh mv zoux die gong, norm biauv mienh maaih sic. Haaix dauh zoux maa gong mienh, maa mv zoux maa gong, norm biauv maaih sic. Haaix dauh zoux fu'jueiv mienh mv zoux fu'jueiv gong, norm biauv maaih sic. Zoux ong mienh mv zoux ong, zoux gux mienh mv zoux gux gong, biauv mienh maaih sic. Weic naaic ga'mienh ganh maaih ga'mienh gong zoux, mv baac ga'mienh zoux ga'mienh gong daaih weic ceix biauv mienh. Hnangv mbuo nyei jiu-baang nor, hnangv yietc norm sin nor, yietc zungv zoux naaic. Mv zeiz gorngv weic Tin-Hungh, ei jienv Yesu cih zunx ndorqc, weic Tin-Hungh bun mbuo oc. Se gorngv mbuo nyei Tin-Hungh nyei en haih longc cross point, daaih bun kuv fienx mingh taux yietc dauh mienh dongh ninh mv haiz nyei, mbuo funx zic gorngv mv fungc aqv. Jaaix gorngv mv fungc, bun mbuo haih maaih buonc caux jienv zoux. Se gorngv mbuo gorngv mbuo mv haih zoux nyungc, mbuo maaiz deix jaa-sic oc. Maaiz deix jaa-sic daaih weic longc zoux kuv fienx. Bun mienh haiz kuv fienx weic zuqc mbuo maaih, o, ninh gorngv nyei waac norm jaa-sic naaiv yie maaih buonc tengx jienv maaiz daaih weic bun mienh haih haiz kuv fienx. Mbuo maaih buonc zoux Tin-Hungh kuv fienx nyei gong. Naaiv gengh jienv nyei oc. E^fe^so Sou 2 zaang 19 yiemc mingh taux 22 gorngv jienv mbuo benx norm sin. Ko^lin^to Sou 12 zaang gorngv mbuo mv daan gorngv mbuo benx norm sin hnangv, mbuo benx norm hmuangv doic. Jiu-baang naaic hnangv nor, Yesu zoux mbuo cih cunx ndorqc. Se gorngv mbuo oix ei jienv ninh nyei waac, ninh paaiv nyei waac, mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo, dorh mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo buatc se gorngv maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv, mbuo doqc taux hnangv Gaa^laa^tie Sou nor, mbuo buatc taux aqv. Se gorngv mbuo nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc mbuo dau, yie dau naaiv maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv, maaih Singx Lingh fiem-fingx juoqc setv nyei fai? Naaiv naaic taux naaiv hnangv nor nyei. Mbuo oix zuotc jiu-baang nor, mbuo zuotc hnangv An^ti^okc Zingh nyei jiu-baang. Hnangv Baulo mbuo zunh kuv fienx oc, bun Baulo mbuo mingh zunh kuv fienx. Mbuo zuotc jiu-baang nor, mbuo zuqc zuotc Fi^lipv^poi jiu-baang. Mbuo mv duqv zuotc Ko^lin^to jiu-baang oc. Se gorngv mbuo doqc Ko^lin^to jiu-baang mbuo hiuv duqv nyei. Baulo gorngv mbuox mbuo, mbuo ganh buangv nzengc zuiz, mbuo hnangv nor mbuox mienh guangc zuiz. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo doqc taux Ko^lin^to Sou mbuo buatc taux aqv, ziangh buonv sou zuqc hemx hnangv. Mv baac hemx naaic mv zeiz gorngv hemx nor, hemx weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz goiv hnyouv. Tin-Hungh nyei waac naaiv i maengx zuqc laaic oc. Se gorngv meih ei jienv Tin-Hungh waac nor, nzunc nzunc meih haiz taux Tin-Hungh waac orn meih hnyouv. Mv baac se gorngv meih mv ei Tin-Hungh waac nor, nzunc nzunc meih haiz Tin-Hungh waac hnangv i maengx zuqc laaic. Yie gorngv i maengx zuqc laaic, se gorngv mbuo mangc norm fangx nor, mbuo mangc taux ninh mbuo zoux fangx-nangh daaih nor, mbuo buatc i maengx zuqc laaic nyei. Meih yangh jienv jauv yiem naaiv mbu'ndongx oc, nzuqc hlo gorx meih yangh jienv jauv. Se gorngv meih yangh zaqc nyei nor, meih mv zuqc nzuqc gaatv dangh meih, caaiv mbiauz, caaiv zaaix, caaiv haaix bung baac zuqc nzuqc gaatv zuqc meih aqv. Tin-Hungh waac naaic hnangv nor, yie ganh nyei maengc naaic hnangv nor, hnangv norm dorngx daaih yie zoux mv horpc nyei, hnangv jiex yie gorngv yie doqc taux nor, hnoi baav meih qiex jiez zuqc haaix nyungc fai oc? Nor doqc taux naaiv gorngv taux Singx Lingh ziangh nyei biouv oc, gorngv heuc mv duqv qiex jiez. Gorngv taux gorngv mbuo zoux ziex nyungc nyei jauv mbuo buatc taux hnangv nor daaih nuqv taux mbuo ganh nzengc. Naaiv mv zeiz gorngv mienh gorngv mbuo oc, hiuv duqv Tin-Hungh njaaux taux mbuo, mbuo laengz zingh Singx Lingh hnangv nor nuqv taux mbuo, bun mbuo nyei maengc. Nor mbuo haiz oix yienc i ziex hnoi, yienc i ziex caamx nor, lauh deix mbuo mv bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nor, aav dangh yietv zoux zuqc dorngc hnangv mbuo aengx nzuonx loz mi'aqv. Weic zuqc mbuo baamh mienh naaic hnangv nor zoux guenx nyei sic. Hnangv nor se daaih gorngv mbuo zuqc zanc-zanc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo. Corc mbuo mangc Gong-Zoh sou 11 zaang mbuo buatc duqv mengh nyei oc. Ninh mbuo heuc Yesu Mienh yiem norm jiu-baang. An^ti^okc Zingh naaic ninh heuc Yesu Mienh jiez gorn yiem norm jiu-baang. Yie naaic gaax mbuo, se gorngv mienh jangx taux Cross Point Mienh Baptist Church nyei jiu-baang oc. Nor ninh mbuo hnangv nor jangx taux, ninh mbuo hnangv nor gorngv taux. Maaih deix nor yie mingh taux ndau deix norm dorngx nor mienh mv oix gorngv taux oc, weic zuqc ninh mbuo, o, hiuv duqv meih haaix nor, corc ninh mbuo mv hiuv duqv meih nyei mienh oc, ninh mbuo hnangv nor gorngv taux mbuo jiu-baang. Mbuo benx jiu-baang nyei mienh, mbuo benx norm sin oc. Corc mbuo mv oix ninh mbuo gorngv taux haaix nor, mbuo zuqc zorc dongh haaix norm dorngx mv horpc nyei, mbuo zuqc zorc daaih bun ninh mbuo gorngv nyei naaic mv zien nyei, bun mbuo benx yietc norm sin dongh wuov bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Hnangv Baulo gorngv nor, yie mingh taux ndaauv baac haiz mienh gorngv taux mbuo jiu-baang, yie mbuo zungv zuqc zunh kuv fienx, mienh haiz kuv fienx tong taux mbuo jiu-baang. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ih hnyangx oc, yie oix mbuo Cross Point jiu-baang mienh mangc gauh ndo deix, gauh ndo deix mbuo ganh nyei maengc, gauh ndo deix mbuo ganh nyei deic-bung, gauh ndo deix mbuo ganh nyei mungv, mbuo ganh nyei laangz, gauh ndo deix naaiv, bun mbuo gauh mangc ndo deix mbuo ganh buonv-deic maengc. Bun mbuo maaih janx nyei waac gorngv global vision. Mangc taux lungh ndiev nyei, mangc taux lungh ndiev, mangc gaax mbuo nyei jiu-baang hnangv haaix nor haih zoux bun kuv fienx gauh gormx lungh ndiev, bun mienh gauh haih haiz kuv fienx. Liemh mangc gaax mbuo mouz laanh mienh mbuo haaix nor maaih buonc, maaih ziangh hoc mbuo zuqc mingh. Mbuo mv dungx mingh nziaauc hnangv, mingh zunh kuv fienx. Lorz qangx daaih haaix zanc maaih qangx mbuo mingh zunh kuv fienx. Mbuo mv hiuv duqv camv, mv baac mbuo hiuv duqv gauh camv jiex dongh mienh mv hiuv nyei. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaic nyei. Naaiv jienv gorngv bun mbuo oc, bun mbuo mingh taux lorz qangx mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo zuqc mangc gormx lungh ndiev dongh lungh ndiev qiemx nyei. Mbuo mv haih tengx nzengc nyungc-nyungc lungh ndiev, mv baac maaih haaix nyungc dongh mbuo haih zoux nyei, mbuo zuqc zoux yiem mbuo jiu-baang, yiem mbuo ganh nyei maengc. Mbuo hnangv haaix nor bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc, longc mbuo nyei hmuangv doic, longc mbuo nyei jiu-baang, bun mienh gauh haih hiuv duqv Tin-Hungh, gauh taaih Tin-Hungh, bun mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh, gauh haih hnamv Tin-Hungh, gauh haih ei Tin-Hungh. Mbuo naaic ga'naaic mbuo nyei jiu-baang naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei oc, mbuo buatc Singx Lingh paaiv oc, Mbaa^naa^mbatc caux Baulo mingh zunh kuv fienx. Tin-Hungh paaiv haaix nyungc mbuo? Tin-Hungh oc, yiem An^ti^okc Zingh, Tin-Hungh paaiv oc, lengc jeiv Singx Lingh paaiv ninh mbuo mv deix i dauh mingh zunh kuv fienx. Singx Lingh yiem jienv mbuo hnyouv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Singx Lingh paaiv mbuo zoux haaix nyungc? Zoqc zoqc mouz laanh mienh oc, mbuo haih ziangh ei Ziouv nyei waac, ziangh ei Ging-Sou, mv dauh Yesu. Mbuo sienx Yesu oc, mbuo zuqc zaah mangc Ging-Sou mangc longx deix. Weic naaiv yie oix ndouv mbuo, yiem naaiv ih hnyangx oc, 2019 naaiv yie oix ndouv jiu-baang mienh Cross Point mbuo haih doqc wuov deix, mbuo yietc hnyangx doqc nzengc yietc buonv sou. Yietc hnoi mbuo doqc zoqc zoqc biaa zaang nor, mbuo doqc yietc buonv mi'aqv. Mv haih doqc wuov deix, mv zieqv nzaangc deix mbuo zuqc muangx. Maaih mienh doqc ziangx mbuo muangx duqv mi'aqv. Yietc hnoi muangx biaa zaang, biaa zaang yietc hnyangx muangx nzengc mi'aqv. Ih zanc mbuo maaih jaa-sic, mbuo bungx naaiv mienh yaac doqc maaih nyei. Mbuo maaih mbuo nyei douc waac finx, mbuo bungx mienh doqc nyei. Mbuo mv oix ndanc mienh zorqv daaih an jienv mbuo normh muangx yaac duqv. Mbuo haih muangx haih doqc, yaac haih daaih hoqc caux jienv. Yie oix ndouv mbuo gorngv bun yietc hnyangx bun mbuo maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv faah 40 hnyangx oc. Ging-Sou naaic maaih ziex buonv mbuo zungv gaengh koi taux jiex. Naaic mv zeiz jauv. Naaic mv zeiz oc, weic zuqc mbuo nyanc hnaangx, nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx naaic, mbuo zuqc zaah taux. Gengh jienv gorngv bun taux mbuo oc, mv zeiz gorngv kungx doqc taux Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Mv zeiz kungx gorngv taux Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang, Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang. Mv zeiz oc. Mbuo zuqc mangc dieh yiemc Ging-Sou caux jienv. Se gorngv Yesu zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc, zoux mbuo nyei jiu-baang nyei cih cunx ndorqc, mbuo ziouc hnangv Baulo gorngv nor, se gorngv Yesu zoux mbuo jiu-baang nyei cih cunx ndorqc, zoux mbuo sienx Yesu mienh cih cunx ndorqc nor, mbuo buatc hnangv nor juoqc setv hnangv nor cuotv daaih. E^fe^so Sou da'4 zaang 13 yiemc, zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx, hiuv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh, yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Dunh yunh naaic mv zeiz gorngv mv maaih zuiz oc. Janx nyei waac hnangv nor gorngv, Janx nyei waac naaic gorngv mature. Mature naaic hlo benx domh mienh nyei, benx zoux domh mienh nyei sic, zoux domh mienh nyei sic hnangv Tin-Hungh zoux nyei sic. Naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv mbuo dunh yunh mv maaih zuiz oc. Mbuo mienh nyei waac naaic camv nyei, ninh mbuo faan daaih mv zeiz Ging-Sou nyei waac hnangv nor. Mv baac mv yiemc aqv nor, mbuo se gorngv mbuo bun Yesu zoux mbuo cih cunx ndorqc, da'yietv nyungc mbuo maaih oc, maaih dongh diuc hnyouv yiem mbuo jiu-baang. Se gorngv mbuo yietc zungv mienh ei jienv Ging-Sou nyei waac, ei jienv Yesu zoux mbuo cih cunx ndorqc naaic, maaih dongh diuc hnyouv. Mbuo haih dongh diuc hnyouv naaic weic zuqc Yesu hnangv, weic zuqc Ging-Sou hnangv. Se gorngv mbuo yietc zungv buatc caux oc, se gorngv haaix dauh mienh mv buatc caux Ging-Sou hnangv nor gorngv yietc mouh yietc setv oc, Ging-Sou gorngv naaiv zuiz, meih gorngv naaic mv zeiz zuiz, mbuo mv haih dongh diuc hnyouv. Ging-Sou gorngv naaiv zuqc, meih mv gorngv naaic zuqc, mv haih dongh diuc hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc buatc fih hnangv oc, se haih dongh diuc hnyouv weic zuqc Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv. Mbuo zuqc buatc Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv. Mbuo zuqc buatc hnangv Ging-Sou gorngv nor, sienx Ging-Sou dauh Yesu, Yesu ninh gorngv, haaix dauh sienx Yesu mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Zorqv mbuo mv buatc hnangv nor lorqc, mbuo mv haih maaih dongh diuc hnyouv. Mv haih maaih dongh diuc hnyouv sienx longx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz nor mbuo yaac mv haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo buatc taux mbuo muangx longx naaiv ninh gorngv, mbuo buatc taux jiez gorn oc, mbuo zuqc dongh diuc hnyouv hiuv Tin-Hungh nyei Dorn. Hiuv Tin-Hungh Dorn oc, mbuo ziouc haih ei lingh wuonh nyei jauv. Mbuo buatc nyei, mbuo hiuv, mbuo hnamv, mbuo se haih ei. Naaiv mbuo mangc taux naaiv, mbuo mv haih ei oc, mbuo heuc mienh daaih ei Tin-Hungh oc. Weic naaic yie se mv gorngv, o, mbuo ei Tin-Hungh, cuotv liuz mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, cuotv liuz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih mbuox mienh ei Tin-Hungh. Gorngv taux naaic laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, yiem mbuo jiu-baang gengh laengz zingh Tin-Hungh en mbuo fongc horc. Mbuo fongc horc bun Tin-Hungh, hnyangx-hnyangx mbuo fongc horc, maaih deix naaic mbuo gengh nqoi hnyouv nqoi eix fongc horc. Mv gunv gorngv Ging-Sou ninh gorngv njiec jienv fongc horc naaic, mienh nyei waac naaic hnangv nor gorngv, mv baac Janx nyei waac gorngv heuc njiec jienv fongc horc. Buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc naaic benx buoqc zaangc. Mbuo nyei jiu-baang naaic gengh maaih hnyouv fongc horc nyei. Mbuo gorngv taux mbuo qiemx zuqc nongc, maaih deix naaic zungv gorngv taux qiemx zuqc, mv baac mv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor bun mienh hiuv duqv, mienh za'naaic gorngv fongc horc daaih mi'aqv. Mienh za'naaic fongc horc daaih gorngv yie oix tengx deix naaiv nor, ninh mbuo fongc horc daaih. Liuz mv lauh oc, yie mbuo daaih zaah liuz naaiv gorngv mbuo zuqc nongc naang, zuqc nongc norm gorngv waac ga'naaiv, mbuo zuqc zaah liuz naaiv mangc gaax haaix nyungc liuz mbuo nongc daaih doix jienv sic nyei. Liuz nor mv haih buov doic. Sortv mbuo longc daaih mv doix sic nor, mbuo gorngv waac naaic haih buov doic, hlang buov doic nor waaic mi'aqv. Hnangv nor, ninh mbuo mv oix nyorng njiec ga'ndiev zanc-zanc zoux. Ninh mbuo zuqc ziux fangx daaih bun Janx daaih ninh mbuo hiuv nyei, liuz Janx mangc liuz se mbuox mbuo gorngv nongc haaix nyungc. Liuz wuov zuqc hnoi nor, mv gaengh gorngv taux hnangv, mbuo mienh zungv hnyouv ndaauv gorngv cuotv tengx mi'aqv. Yiem mbuo jiu-baang fongc horc naaic mv daan yiem naaiv hnangv. Mv baac mv daan hnangv fongc horc yiem mbuo naaiv, fongc horc weic ziex nyungc nyei. Mv baac maaih deix mienh gorngv hnangv haaix njaaux duqv jiu-baang fongc horc orqc. Mbuo haiz camv nyei orqc. Yie mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo zuqc fongc horc hnangv nor nor. Yie njaaux taux mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nor mbuo ei Tin-Hungh nyei waac. Mv hnamv Tin-Hungh, mv hiuv duqv Tin-Hungh, njaaux mienh ei Tin-Hungh nyei waac, mienh mv haih ei. Hnangv nor se daaih mbuo buatc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh heuc mienh fongc horc. Mienh gorngv naaic ninh longc nyei nyaanh daaih se daaih heuc yie hnangv nor zoux. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh daaih ninh mbuo bun naaic ninh mbuo mv zeiz benx buoqc zaangc. Mv baac se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nor, ninh gorngv, O, yie naaiv naaic yietc zungv Tin-Hungh nyei, bun yie siou, yie fongc horc naaic bun Tin-Hungh, liuz bun mienh longc, zorqv mienh longc dorngc nor Tin-Hungh ganh dingc ninh mbuo zuiz. Yie mv bun nor Tin-Hungh gorngv yie nimc ninh nyei. Hnangv naaic yietc zungv Tin-Hungh nyei yie siou, mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor yie mv zeiz hnamv taux gorngv yie zuqc siou ndongc haaix camv, yie zuqc bun ndongc haaix camv Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh ninh mangc taux ninh gorngv mbuo dongh dangh naaic mv haih hnamv nyaanh yaac mv haih hnamv Ziouv. Naaiv mv zuqc gorngv mbuo mangc Ging-Sou duqv mi'aqv. Hnamv nyaanh nyei mienh mv maaih haih bun Ziouv zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Naaiv Ging-Sou gorngv butv-zoih mienh oc, gorngv taux gorngv heuc maaic ninh ga'naaiv biaux mienh mv sienx Ziouv. Naaiv naaic Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo buatc ninh mengh gorngv ninh gorngv naaic gengh jienv gorngv Tin-Hungh mv gorngv taux heuc mbuo mv duqv hnamv deic nyuoqc mv baac hnamv nyaanh nyei jauv. Hnamv nyaanh nyei jauv benx orqv nyei gorn, weic zuqc maaih mienh hnamv nyaanh zuqc nzuqc nzopv jienv hnyouv. Yie naaic mv maaih nzuqc nzopv jiex hnyouv oc, mv baac lauh lauh oc nyanc zuqc fu'ziu daaih hnyouv mbiaatc daaih haih kouv gormx fungc aqv. Mv baac nzuqc aengx nzopv bieqc nyei hnyouv nor mv duqv ndongc haaix mun naaic mv hiuv. Maaih deix mienh ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh kouv naanc yiem ninh mbuo maengc, haiz gorngv mba'nziu mun nzengc nor, mv baac mv ndongc duqv nzuqc nzopv taux mba'nziu. Mv dien nzopv zuqc zungv ganh ga'nyungc nyei. Naaiv jienv nyei mbuo buatc taux zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv. Sortv mbuo ei jienv Yesu zoux mbuo nyei cing-cunx ndorqc, mbuo se haih dongh diuc hnyouv. Ei jienv Ging-Sou zoux cing-cunx ndorqc, mbuo se haih dongh diuc hnyouv. Liuz nor wuov zuqc hnoi nor, mbuo oc, mbuo ziouc hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo jaax hiuv duqv Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh ziouc ei jienv lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh. Mbuo nyei mouz deic yiem naaiv jiu-baang lauh, mbuo oix benx domh mienh yiem mbuo lingh wuonh nyei jauv. Mbuo oix zuangv Yesu Giduc. Mbuo jangx jauv sienx Yesu nyei mienh oix zuqc zuangv Yesu, zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo hiuv duqv Yesu, mbuo hnamv Yesu, mbuo ei Yesu naaic, naaiv mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei maengc mouz deic, jiu-baang nyei mouz deic. Hnangv naaiv oc, mbuo ziouc haih benx domh mienh maaih lingh wuonh nyei jauv, yiem dongh wuonh nyei jauv. Mbuo buatc oc, fu'jueiv naaic ninh hopv nyorx ngauh ngaux nyei nyiemv oc, mbuo nyei ziangh hoc ninh mv gunv. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih lauh nyei, mv zeiz nyei ziangh hoc nor daaih ngauh ngaux nyiemv. Mbuo buatc oc, ninh mbuo hlo benx domh mienh nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo gengh buatc ziex nyungc ganh nyungc nyei. Hnyouv sie deix ninh mbuo haiz diev duqv nyei. Mv zeiz hnangv fu'jueiv faix nor. Nyungc baav fu'jueiv faix oc, mbuo buatc taux yiem naaiv hnangv nor mengh nyei, mbuo maaih fu'jueiv mienh mbuo hiuv duqv nyei. E^fe^so Sou 3 zaang 20 yiemc taux 25 gorngv, Tin-Hungh ei ninh longc ninh nyei domh qaqv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong. Mbuo mv haih oc. Cuotv liuz mbuo bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, mbuo mv haih ei Tin-Hungh, mv haih buatc taux Tin-Hungh cing-cunx ndorqc, mbuo mv haih zoux dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Weic naaiv ninh gorngv, Tin-Hungh ei ninh longc ninh nyei domh qaqv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong, Singx Lingh zoux gong oc, zungv haih zoux gauh camv mbuo hnamv duqv zaaic nyei. Haih hnamv duqv taux, hnamv duqv zaaic nyei. Naaiv mbuo nzuonx mingh oc, sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv, naaic yie mv haih zoux lorqc. Meih gorngv naaic, naaic gengh aqc gorngv mbuo fungc haih zoux. Meih ganh nyei qaqv, meih ganh buonv-zeic meih mv haih zoux. Naaiv kungx Singx Lingh zoux gong tong taux mbuo hnangv. Hnangv nor mbuo buatc cuotv daaih nor, Mienh zinh ndaangc naaic mienh zoux dienv doqc yie, yie zoux doqc mienh. Mienh hemx dongh yie, yie hnamv jienv ziex laaic lauh mingh lorz qangx hemx mienh. Zinh ndaangc maaih mienh hnangv nor. Mv baac ih zanc mienh hemx yie, yie mangc taux Tin-Hungh nyei waac liuz, yie mv gorngv haaix nyungc. Yie gorngv nyungc zeiv mv zeiz yie, yie gorngv nyungc zeiv, yie mv gorngv haaix nyungc. Weic zuqc haaix nyungc oc? M'dauh mienh zoux haaix nyungc hnangv nor? M'dauh mienh weic zuqc maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh hnyouv oc, mbuo buatc taux zungv zoux daaih ninh hnamv zaaic. Zinh ndaangc nor mienh hnangv nor zoux nor ninh gorngv mienh aqv. Ih zanc naaiv ninh haih zanv duqv njiec ninh ga'qiex, haih zanv duqv njiec ninh nyei hnangv nor daaih liemh ninh mv jauv mv zoux hnangv nor. Weic zuqc Singx Lingh zoux gong oc, zoux gong yiem ninh hnyouv bun ninh zungv hnamv zaaic. Ga'hlen buatc yiem mienh zungv hnamv zaaic. Zinh ndaangc dauh mienh mv hnangv nor niaa, ih zanc yaac hnangv nor. Ninh mbuo gengh hnamv zaaic weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem meih nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Ninh gorngv wuov nzunc hnoi naaiv naaic gengh jienv gorx yiem E^fe^so Sou naaiv, weic mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, siang-yungz jiex daaih nyei mienh, loz nyei nyungc jiex nzengc nyei mienh, yiem mv norm siang-hnyangx nyei mienh nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh oc. Naaiv kungx sienx Yesu nyei mienh, kungx dongh Singx Lingh zoux gong nyei mienh haih hnangv nor ziangh. Ziangh yiem naaiv siang-hnyangx nor, ei jienv Tin-Hungh nyei siang-cih cunx ndorqc. Yesu gorngv nyei cih cunx ndorqc hlang gormx mv fungc aqv. Yiem wuov gitv lungh ndiev nor gorngv mv haih zoux, zeiz nyei oc. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong tong daaih mbuo nyei hnyouv, mbuo ganh yaac mv haih zoux. Kungx sienx Yesu bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Kungx sienx Yesu bun mbuo haih duqv siang-ziangh maengc. Kungx Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv oc, bun mbuo haih hnangv nor zoux dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Sienx liuz Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc ei jienv Yesu nyei cih cunx ndorqc ziangh, ei jienv Yesu cih cunx ndorqc zoux. Mbuo mv haih sienx Yesu liuz mv ei dorh Yesu mv dauh Ging-Sou. Hnangv nor mbuo nduov mbuo ganh oc. Ging-Sou heuc mbuo mv duqv nduov mbuo ganh. Ging-Sou heuc mbuo mv duqv nduov mbuo ganh weic zuqc nzutc baav naaic mbuo nduov gorngv mbuo ganh. Hnangv mienh gorngv-baeqc nor, gorngv-baeqc gorngv mbuo ganh oc, mbuo ganh sienx mbuo ganh gorngv-baeqc mi'aqv. Deix baav mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei, mbuo sienx Yesu nyei, mbuo sienx Yesu nyei. Nor mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei, mv baac Ging-Sou gorngv mbuo zuqc kauv mangc gaax mbuo gengh sienx Yesu nyei fai. Naaiv yie mv cai taux mbuo sienx nyei oc, kungx Tin-Hungh ganh hiuv duqv mbuo sienx fai mv sienx. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, weic zuqc gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih njiec dingc. Hnangv mienh aav lamh gorngv ziangh, gorngv ziangh mienh nor, ninh mbuo maaih mbu'ndongx nzaeng zoux dingc. Maaih Singx Lingh njiec dingc yiem mbuo hnyouv. Se gorngv Singx Lingh njiec dingc nor, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo hnyouv hiuv duqv nyei. Maaih nyungc guaax taux mbuo hnyouv, guaix taux mbuo hnyouv aqv, weic zuqc Singx Lingh hnangv nor. Naaic bun mbuo hiuv duqv naaic nyei, mbuo ganh nyei maengc, mbuo nyei jiu-baang nyei maengc. Yie naaic gaax mbuo, mbuo dorh haaix nyungc daaih zoux mbuo cih cunx ndorqc? Tov Tin-Hungh bun mbuo siang-hnyangx naaiv bun mbuo dorh Yesu daaih zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc, zoux mbuo nyei standard. Mv dungx mangc taux ga'hlen mienh dorh mbuo ganh beiv gorngv, yie ndongc naaiv gaux lorqc, yie mingh ndongc naaiv. Mv deix mienh mingh buo nzunc buoqc zaangc hnangv, yie mingh i nzunc gaux aqv. Mv zuqc beiv taux mienh oc. Mbuo gunv mingh buoqc zaangc, gunv mingh hoqc Tin-Hungh nyei waac, gunv muangx doz. Mv gunv gorngv mbuo muangx Janx nyei waac fai muangx mienh nyei waac fai, mbuo gunv lorz qangx daaih hoqc hiuv Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo sai hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sai ei jienv Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo yietc hnoi oix zuqc gauh zuangv Yesu camv jienv mingh. Yietc hnoi gauh zuqc hiuv Yesu camv faaux jienv mingh. Buatc Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei cih cunx ndorqc, mbuo hnangv haaix nor? Mbuo gorngv, O, yie sienx daaih Yesu nyei fai? Buatc fai ninh cih cunx ndorqc gorngv daaih hnangv nor naaic. Hnangv naaic mv maaih daaih sienx haac. Jangx duqv nyei oc. Maaih mienh biaux nzengc, maaih mienh gorngv, Hnangv nor naaic mv maaih daaih sienx naaiv saah, gorngv duqv ndongc naaic naaic. Mbuo hiuv duqv haaix dauh gorngv naaic doqc Yo^han Sou 6 zaang mbuo buatc aqv. Maaih mienh hnangv naaiv gorngv, gorngv duqv ndongc naaic, haaix dauh oix sienx yie zuqc siev jienv ganh maengc, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax mingh. Ziangh guanh nyei ziex cin nyei mienh biaux nzengc, mv gan Yesu. Mv baac Yesu oc, sienx Yesu naaic mv zeiz hungh hec. Hepc nyei jauv naaic mv zeiz hungh hec. Mv zeiz jangv nyei jauv, mienh camv oix yangh hungh hec nyei yangh. Mv baac hepc nyei jauv naaic mienh zoqc nyei lorz duqv buatc. Mv baac taux dorngx naaic dongh benx dongh orn-lorqc nyei dorngx, longx nyei dorngx. Ih zanc meih yangh jienv diuh jauv naaiv kouv nyei, mv baac meih diev jienv, weic zuqc diev duqv oc, taux wuov meih ziouc duqv siou meih nyei siou-sengh. Mbuo mienh waac yie zungv mv hiuv duqv siou-sengh naaic haaix nyungc, mv baac duqv meih nyei zingh nyeic, dongh Tin-Hungh oix bun nyei oc. Bun cing gorngv mbuo zuqc zanc-zanc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc. Siang-hnyangx naaiv nyei daux gaux bun mbuo jiu-baang oc, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc. Hnangv E^fe^so Sou gorngv nor, mv dungx bun diuh nyungc gunv, mv baac bun Tin-Hungh gunv. Yiem E^fe^so ninh gorngv hnangv diuv nor gunv mienh nyei maengc. Mv dungx bun naaic, mv baac bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuoqc Singx Lingh, ei Singx Lingh, ei Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Naaiv mbuo cuotv liuz naaic hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo sienx Yesu mbuo daaih benx siang zeix daaih nyei mienh, hnoi-hnoi benx siang bun mbuo nyei oc. Mv baac ih hnyangx lengc jeiv bieqc 2019 naaiv mbuo gorngv taux siang hnangv. Zien-zien nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnoi-hnoi mbuo duqv siang nyei. Mv gunv mbuo nyei maengc hnangv nor baac njang hnoi benx siang nyei. Ging-Sou ninh gorngv, a'hmuangx ziangh muonz nyiemv wuom-mueic liouc taux nzomz-ndau, mv baac njang ndorm meih nyie daaih benx siang nyei bun taux meih. Yiem Tin-Hungh naaic mbuo duqv siang nyei hnoi-hnoi oc, yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, weic zuqc mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh duqv siang-yungz jiex daaih. Yie jangx zuqc Ni^ko^nde^matv, ninh hiuv duqv nzengc Ging-Sou nyei waac, loz-ngaengc waac ninh hiuv toux nzengc, mv baac ninh mv hiuv duqv siang-yungz jiex daaih naaic haaix nyungc. Yiem naaiv yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo haiz Ziouv nyei waac ziex ziepc hnyangx, mv baac yie mbuo zaah mangc gaax yie mbuo ganh, yie mbuo gengh siang-yungz jiex daaih nyei fai? Yie mbuo sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei fai? Yie mbuo ei jienv fai? Hnangv Yaakopv gorngv nor, kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux maiv lamh longc. Mienv yaac sienx gorngv maaih Yesu nyei, mv baac ninh sin zinx jienv yiem. Yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo mv baac hnangv nor nyei fai? Fai gorngv yie mbuo gengh sienx ei Zaangc Diex, yiem naaiv bieqc 2019 naaiv tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh maaih ziangh Singx Lingh nyei biouv, bun yie mbuo haih maaih hnyouv hnamv Ziouv, bun yie mbuo haih maaih hnyouv hiuv Ziouv, haih maaih hnyouv ei Ziouv. Se gorngv hnangv nor nor, yie mbuo yaac maaih hnyouv mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Yie mbuo maaih hnyouv ndaauv bun taux mienh, maaih hnyouv horh normh mienh, maaih hnyouv cau fiem taux mienh, maaih hnyouv korv-lienh mienh. Zaangc Diex, mv baac jiez gorn yietc zungv yiem yie mbuo nyei jiu tong caux Zaangc Diex, yietc zungv yiem Zaangc Diex liouc bun yie mbuo, yie mbuo aengx liouc njiec bun taux ganh dauh. Weic naaiv Zaangc Diex bun yie mbuo gengh hnamv longx deix, zaah longx deix yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ziouv nyei cih cunx ndorqc gengh hlang haic. Yie mbuo cuotv liuz Singx Lingh zoux gong, yie mbuo gengh maiv haih daaih zoux. Mv baac Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo ziangh jienv Ziouv, yie mbuo ziouc haih ziangh biouv. Mv ziangh Ziouv gengh zoux mv cuotv haaix nyungc. Zaangc Diex, weic zuqc Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv za'eix zoux. Ziouv nyei waac mengh nyei hnangv nor. Weic naaiv Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv haih maaih banh zeic ei jienv Ziouv za'eix ziangh, ei jienv Ziouv za'eix zoux yiem 2019 naaiv, bun yie mbuo haih jiez gorn siang nyei yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo gauh haih nitv fatv Ziouv, haih hiuv duqv Ziouv, haih hnamv Ziouv camv faaux. Mv daan hnangv, yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem dingh hnyangx yie mbuo yaac maaih ziex nyungc yie mbuo buangh zuqc nyei. Tov Ziouv liuc leiz ziangx yie mbuo nyei maengc, longc dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic sinx yie mbuo nyei sienx fim hnangv zien jiem nor. Zien jiem zuqc sinx, yie mbuo nyei sienx fim aah zuqc sinx nyei. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, ziangh biouv nyei mienh oix zuqc daav. Maaih deix mienh laaic gorngv sienx Tin-Hungh longx nor daaih mv zuqc buangh zuqc sic, mv zeiz. Sienx longx yaac maaih gauh buangh zuqc ziex nyungc, weic zuqc se gorngv ziangh biouv aengx daav liuz gauh ziangh biouv. Se gorngv yie mbuo nyei maengc naaiv bun yie mbuo zanc-zanc oix zuqc mbenc jienv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, bun yie mbuo naaic gaax Ziouv, mv zeiz gorngv weic haaix nyungc yie mbuo buangh zuqc, mv baac Zaangc Diex, yie mbuo hoqc duqv haaix nyungc yiem naaiv, mbenc yie mbuo nyei maengc dieh hnyangx oc Zaangc Diex. Mv gaengh cuotv nyei sic mv baac mbenc jienv mbuo, bun yie mbuo sienx kaux Ziouv, bungx hnyouv Ziouv. Nyungc-nyungc naaic yie mbuo buangh zuqc nyei, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv hnamv yie mbuo, Ziouv cau fiem taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.